Республиканың филармониязы аймах учреждениелер аразында хакас тілін паза культуразын хайраллап тилідерінде прайзының алнында парча. Мында кӱчин ай чарых сайын олның кӱстенізін пӧзік паалирға киректелче. Ол филармониязар килерінең хакас тілін пілер сурығ уғаа хатығ турғызылысхан. Сах андох аның салтары харахха кӧрін парған. Пу чылда піс чииттерге наа чол асчабыс. Пістің «Кӱн сӧзі» ӧмезінзер тадар тілін пілчеткен чииттерні хығырчабыс ӱгренерге. Аның ӱчӱн піс Хакас чайаачы колледжінең хада спецкурс асчабыс. Андар чиит ооллар паза хыстар алалчалар. Олар ӱгренерлер паза тоғынарлар Хакас Республиканың филармонияда «Кӱн сӧзі» ӧмезінде. Наталья Викторовна Апуневичтеңер чоохтаза, ол хакас теелбектерін турғысчаң устарның пірсі полча. Аның кӱстенізінең аймах программалар тимнелчелер паза хакас теелбегі уғаа чахсы тиліпче. Че чайаачы киректі мынаң мындар тилідер ӱчӱн «Кӱн сӧзі» культура министерствозынаң чӧптег тоғынып, ӧмеге тоғыс орыннарын хоостырып алған. Иди пеер 2023–2024 чылларға чон хоос чайаачызы паза теелбектер чайаачызы профессиялар хоостыра кӧстегліг орыннарға чиит оол-хыстар алыларлар. Оларның пастағы тоғазығы от айының 5-ші, 8-ші кӱннерінде иртер. Пу пістің танцорлар, пістің пар, кізілер пар пістің, читпинче пу чиит кізілер. Кем тадар тілінең чоохтир, кем апарар пу пістің нимені. Вообще сағынчабыс піс ырах аалдаң кізілерні хығыр килерге, кем мағат тадарлапча, кем пістің культураны апарар андар же. И оларнаң хада тоғынарға, ӧскірерге оларны. Ам сағынчабыс хайди ит полғанда, скорее всего, пістің полар пірее общежитие, хайда олар чуртирлар паза тоғынарлар пістің. Мында основной тоғыс парар то, что филармония тоғынып, я, ол ахча аларлар, паза ӱгренерлер музыкальный колледжте. Чоохтазығ таллағға 9–11 класстарны тоосхан ӱгренҷілер паза 21 часты аспаан чииттер хығыртылчалар. Оларға айланыстығ пічіктер пазып, андар 2 сом чаптыр саларға киректелче. Комиссиянаң тоғазарға ниик пазахтығ килерге чӧп пирілче. Мында марығ араласчылары музыканы оңар полчатхан паза теелбектен полчатхан устарын кӧзідерлер. Таллағ ирт полғаннар тізең, «Кӱн сӧзі» ӧмезер тоғысха кіріп аларлар паза музыка училищезінде ӱгренерлер. Альберт Кулумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.